Иахьа ҳтәылаҿы ишьақәгылаз аҭагылазаашьа иаҳнарбоит ауааԥсыра аидгылара шаадырԥшуа. Аԥсны хынӡанаӡааӡо имҩаԥыргоит хкы рацәала агәыҳалалратә акциақәа. Асоциалтә даҟьақәа рҟны хкы рацәала иуԥыхьашәоит социалтә ҭагылазаашьа уашәшәыроу ауааԥсыра ишрыцхраауа ажәабжьқәа. Ахәыҷы рацәа змоу, атәанчаҩцәа, аинвалидцәа ахьынхо еилкааны, афатәқәеи ачымазаҩ аҿкы аҽацәыхьчаразы антисептикқәеи асабрадақәеи рзыршоит. Ҳтәылаҿы агәыҳалалра аазырԥшуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп зыхьӡ аҳәара зҭахымгьы. Убас ааигәа ԥсуа рԥыск иԥшәма ԥҳәыси иареи ацхыраара рырҭеит ԥсихикала ичмазаҩу ауаа. Ари ахәышәтәырҭа иахьа иуадаҩу аамҭа иҭагылоуп. Акыр зықәра неихьоу аусзуҩцәа ԥсшьара ишьҭын. Уи иахҟьаны егьырҭ аҳақьымцәа русура иацлеит. Дара рзы ас еиԥш иҟоу ацхыраара ҵак ду амоуп. А врач Екатерина Николаевна Завьялова осталась в женском отделении, и персонал, девочки, которым, ну, до 60 лет. Да, и это вот нагрузка двойная, тройная? Ну, получается, да, так. Ну, справляются все своими обязанностями, несмотря на сложности. Больные всё получают, всё внимание, что было до того, до карантина. На самом деле, этому человеку огромное спасибо. Он великий человек, раз столько внимания сделал таким больным. Спасибо ещё раз огромное. Не назвал себя, а что вы на это скажете? Раз не назвал, значит, от всей души. Он мудрый, ну да, такой получается благородный человек, который не хочет, наверное, скорее всего, показаться, заняться показухой, что я сделал таким людям. Это просто вот человек большой. Иҳамҳәар залшом иахьазы агәыҳалалратә усура шымҩаԥырго Гагреи Гәдоуҭеи ақалақьқәа рҟынгьы. Агәыҳалалратә фонд Аԥсни Гагра араион ахадареи аҭыԥан инхо ҳтәылауааи иҟарҵаз ацхыраарала иаахон имаҷымкәа афатә аалыҵқәа. Ҩымчыбжь ҵуеит Гагра хатә гәаԥхарала еизаз аволонтиорцәа рымчала афатә рызшан 350-ҩык инареиҳаны аҭаацәарақәа. Еиуеиԥшым агәыҳалалратә акциақәа мҩаԥыргоит иахьа Очамчыра ақалақь ауааԥсырагьы. Убас аҭыԥантәи «Луч надежды» ҳәа изышьҭоу ақәыԥшра ҩнаҿы аҵара зҵо ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи рҽаԥыршәеит асабрадақәа ӡыхны ауааԥсыра ирыҭара. Ари апроект адгылара арҭеит еиуеиԥшым аиҿкаарақәа. Иара убас еиԥш иҟоу акциа хацдыркит Гал араион ауааԥсырагьы. Иахьазы асабрадақәа аӡахра иаҿуп партиа рацәала, анаҩс ҩныцыԥхьаӡеи қыҭацыԥхьаӡеи иршоит. Иазгәаҭатәуп ари акциа алахәылацәа рыҩнқәа рҟынгьы аус шыруа. Иахьазы ҳтәылаҿы аволонтиорцәа рхыԥхьаӡара есааира еиҳахоит, дара иҟарҵо хықәкыс иамоуп излауа ала иҟоу аҭагылазаашьа еилкааны ацхыраара зҭаху адгылара рыҭара. Сариа Смырԥҳа, Абаза ТВ.